Ҡарлы-буранлы ҡыштың илаһи бер мәлендә, донъя аҡлыҡҡа һәм сафлыҡҡа төрөнгән мәлдә, Ҡасҡын ауылында ғүмер кисереүсе ҡәҙерле ҡыҙым, һылыуыбыҙ, апайыбыҙ, Миңһылыу Мәхиән ҡыҙы Ибраһимованы 55 йәшлек ғүмер байрамы менән бар йөрәктән тәбрик итәбеҙ. Беҙҙең яҡыныбыҙ 1965 нче йылдың 31 нче гыйнварында Мәхиән һәм Фатима Абдрахимовтарҙың татыу ғаиләһендә бер ҡулдың биш бармағындай биш бала араһында дүртенселәре булып донъяға килгән. Баласаҡтан зирәк, аҡыллы, ярҙамсы булып үҫә. Мәктәпте уңышлы тамамлап, Йылайырҙа бухгалтер һөнәрен үҙләштерә. Ҡулына диплом алған йәш белгес туған ауылына эшкә ҡайта һәм хеҙмәт юлын башлап ебәрә. Тик йыр-моңға булған һөйөү барыбер үҙенекен итә. Стәрлетамаҡ ҡалаһында культура-ағартыу техникумын тамамлап, бөгөнгө көндә Ҡасҡын ауылы мәҙәниәт усағында бына инде 25 йыл клуб мөдире булып эшләп йөрөй беҙҙең ҡәҙерлебеҙ. Үҙенең тормошон Һөйөнөсө һәм йыуанысы булған өс балаһына, Марсҡа, Миңлеварисҡа, Азалияға бағышлаган. Балаларым дип, туғандарым дип янып-көйөп, ярҙам ҡулы һуҙып, аҡыллы кәңәштәре менән барыбыҙҙы ла ҡурсалап йәшәй. Ике килене өсөн өлгө, өс ейәнсәре һәм бер ейәне өсөн ягымлы ҡәрсәй ҙә ул. Матур ғүмер байрамың менән тәбрик итеп һиңә ғүмерҙең иң оҙонон, бәхеттең иң ҙурын, шатлыҡтарҙың иң олоһон юллайбыҙ. Яҡты ал таңдар, зәңгәр күктәр һинең күңелеңде һәр саҡ яҡтыртһын, балҡытып торһон. Тормош ауырлыҡтарына бирешмәй, һәр атҡан таңға, Килгән язларга куанып, үткән гомергә үкенмәй, балаларыңдың изгелеген күреп, яшә лә яшә әле. Әлегеләй алсак йөзле, изге күңелле булып, авырымай-һыҙланмай, озын-озак бәхетле гомер ит. Бөгөн һинең туган көнең, көтеп алган күңел байрамың, йөрәгеңә бәхет кошы кунып, иң-иң гүзәл йырын һайраһын. Һинең алсаҡлығың, ихласлығың Тартып тора беҙҙе үҙенә, Бирешмәйсә тормош елдәренә, Ҡыйыу атла ғүмер үренә. Күңелең шат, йөҙөң көләс булһын, Бер ҡасан да һис тә бойоҡма. Эштәрең уң, һаулығың ныҡ булһын, Бар теләгең ашһын тормошҡа. Иң изге теләктәрен моңло йырға ҡушып тапшырыуыбыҙҙы үтенәләр әсәйегеҙ Фатима, апайҙарығыҙ Зилә, Рәйлә, Рима, ҡустығыҙ Таһир һәм уларҙың ғаиләләре. Көтмәгәндә сәскәләрҙе ҡапланы ҡар. Донъя булғас, бындай хәлдең булғандары бар. Минең дә бит бурандарҙа аҙашҡаным бар. Өшөгәндә йән йылытыр туғандарым бар. Минең дә бит бурандарҙа Аҙашҡаным бар, өшөгәндә йән йылытыр туғандарым бар. Ҡап-ҡарҙарҙың һалҡынында шиңде сәскәләр. Донъя булғас төшөп тора башҡа бәләләр. Минең дә бит төрлө хәлгә тарығаным бар. Ауыр саҡта ярҙам итер йән дуҫтарым бар. Минең дә бит төрлө хәлгә Тарығаным бар, ауыр саҡта ярҙам итер йән дуҫтарым бар. Донъя булғас бар шатлыҡтар, була ҡайғылар. Минең дә бит ҡайғыларға сумғандарым бар. Ҡайғыларҙы шатлыҡ итер туғандарым бар. Минең дә бит ҡайғыларға сумғандарым бар. Ҡайғыларҙы шатлыҡ итер туғандарым бар. Ҡайғыларҙы шатлыҡ итер һеҙ, дуҫтарым.